Tei khoroksa social worker Momota Debbarma hwnwi, ang bono koinai, bo bwskango khe philwi tongo. Talno, obono bo. Oboni yagulo no se. Oboni chairman room. Chairman asuk phaikhe, asuk di kalakar na. Chairman sir asuk phaikhe. Nai ya tabuk. Asuk di. Best of luck. Phaidi khe chwng tini omono rwksawi kaisa lamsomung ko. Kami kaisa historical village, kwbangma event mo Dosram kami o wngo. Ang aswk kok kolok salia. Dosram kami bai chini Tiprasani chobani laibuma belai khe gwdaljak. Obo onek kok kolok Dosram kamini okra chakra rok saimano. Tinini chini main je office khulwi rwmani mo ko mo beparo chini CM, MDC borom gwnang borok details nangkukmani kok sakha. Ao jora bai kwthaui ma khaio. Jirania block 1952 salo puila Bharatni Pradhan Mantri Jawaharlal Nehru tongphuru Jirania block udbodhon khaijakmani. Mo Jiraniano chwng Lelama hwnmani. Lelamani bumung sokomowi tabuk abono Jirania khlaikha. Mo Jirania block kaisa tongmani tabuk kaibwswk wngkha. Old Agartala Matabari block, Belbari block, Mandai block, Jirania block. Kaisa block tongmani kaibrwi block wngkha. Jirania thana tongmani kaisa, tabuk Jirania thana kaibwswk wngkha. Bujongnagar, Champaknagar, ni Radhapur, Jirania, Rani Bazar, tabuk Old Agartala. Kaibwswk thana wngkha ba, somoi bai, jora bai, nangkukmani step manao. Thik obono chwng naisigwino ADC bo tabuk twrwk twrwk khe chini samung bwtangno romwi tongo. Ang mokol mokolno repeat khailiya, tini mo office je tangjakmani bini gurutto twrwk twrwk barinai. Jodi rang kisani bising, power kisani bising, naite naite 40 bosor kai thangkha.